Salom horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang doho dainang manang di dia pihamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di minggu patuluhod dung Epipanias. Di tanggal 21 Januari 2024 imana tersurat di Pesalmen 22 ayat 6 rodi ayat 10 dohot topik minggu debatado haposata Allah tempat perlindungan kita. Hujaha madihita songonom madidok hata ni Tuhata. Holat tu debata maho marhuraja ali todiki aisian ibana ro sihirimoku. Holan ibana do partano batuaku dohot hatuauku. Guru di debata do hatuauku dohot hamuliauku. Partano batuan ni hagugu oku marhaposat tu debata doau. Saya marhaposat tu ibana matoktong nang hamu aliaka donga jolma. Usiho kamu marohamu na tujuluna debatado haposata. Hosa sabing do yang gojolma manusia gabus do anak nibawa nang nasangap. Mukal tugijang di bagasa timbangan sian hosa do nasida luhutna. Unang ma pangasaho kamu pangarupaon jala unang hagijako kamu nanidubu. Unang mamangapian rohamuna di gadda-gadda ni sinamot. Sahali do makuling debata, dua hali do ihubiki. Saguru di debata do haguguon. Jalagu di hodo ali Tuhan, asini roha, ay di balos cokodo tuganup jolma, hobartu pabahenana. Ima hatani Tuhata. Di hamuak kadongan sahapor seaon, ra dangadok sian hitaon nalias sian aka nama bahin hita busi saun. Setiap orang tidak luput dari yang namanya kegelisahan. Resah dan gelisah nina parede. Jalan busi saunon marte tangga maun doho nahol soanate kuatir. Tua dan muda, kaya dan miskin, parpangkat manang naswadong pangkatna, pejabat manang naswadong jabatanna, nabonapit doho nahapit, sudi dubui disonggopi pakilalaan nabusi saunon. Tentu ahado mabahen busi saun, ra alus nabudo doho no tamarragam, budu songon nanidok ni edepok bataki merdua holong. Harian nang borngini say busi saon rohaki bohado ujung ni hubungan tahasia say huripu do ito setia ho salelengon hape namar dua holong dipudiki ima didok parede busi saon ibana sotung naung merdua holong do itu anihi. Sayang ninna tuson, alai sayang ninna do musetusan. Sayang disan, sayang dison. Busi saon, sotung na susetia bebana. Tusod di dok setia, tusadaan mengobral cinta. Daido di dok di ede. Hamuak kadongan sahapor seaon asing nii. Boy do busi saon ala nama mikiri artana. Jadi dakolan na somararta rupani na busi saon. Ubusi saonado na puna artai sian na somararta. Buasa ay sotung dipabuat halakan non artanay. Sotung ditakoy na diba. Jadi gabedang marhasonangan rohana hinorhon ni irupani.
Busisaon taringot tu perbudarian ama alangon. Yesui ise malangon. Asing majo naung adong stok na dijaya buate. Bohama molo na holan merhais mertuduk. Sinari manugut alango botari. Holam marsahib ibana isebe manarihon na dijabuan. Daktagamon so busisaon hinorhon nii. Busisaon taringot tu parsikolan ni geleng na. Bohado anno naka parsikolan ni danakon. Songo dia do aka parsikolan na. Busisaon taringot tu masa depan ni geleng na. Bohado masa depan na. Madi sudo masa depan suram. Manang na masa depan na cerah do. Busisaon taringot tu perkawinan ni geleng na. Apalagi akan naung matu banget naung marumur lam gelisah do rupane aka na tua-tua. Tutu taingok do pesahalak ina nahya martelepon tu paditana borngin lomos inatai tu akaburuna na dijabui sotung muli duan non tu nasosaha porsiau dohot ibana ima rupane kegelisahan ni inatai. Hape dung disuku paditai ngadi dia burunai jala nga umur sedia. Hape ternyata umur 3 tahun dope. We nang lomosmi solaka-laka adalu dope burum ngasongoni kegelisahamu nin dapat ditai matu inatai. Pagudang-gudang maju asa magudang nin dapat ditai ma paujukon pakateon na sida di teleponi. Arong do songoni ate. Solaka-laka adalu dope buruna ngageli satu pasangan na. Busi saud do akana matua manangakana lansia mamikiri nguluna bohado nuaing lewat dope sakale dernai sai marupani di bagasar rohana apalagi dung dibege dongan na ngaparjulu adigan na manuaing giliraku nin na marupani di bagasar rohana sai malubuk-lubuk ma taroktok nai. Busi saud do akaduli-duli manangaka anak buru akana jomlo naso madapok dope disirokap ni todina umur lam martaba odam-odam sian na tua-tua pe ngalam doras molo so manguli ho taunon jangan salahkan papa au nama parjulu ninna among nai sesongon na mengancam. Busi saud do hita aladang adok tahilala si haposan na manguluon. Tuise na mahita mangalualuho sude na pojok di rohaon. Pinabuat tu dongan ipe tongdo songoni baon. Ayaw pe songo koido ido didok. Dungi dang nok mata si pata mamereng donganon. Burjuni roha do pabuahon hape laus di pabuah-buah. Holat tuhodo okupa buada ninna hape ngasahat tu si barbar lusu. Hamu kadongan dang na curiga hita tu dongat jolma paliasi. Alai memang tung subui do jolma gabe parsigat tungata. Molo pibui gabe perlindungan manang haposan tetap do adong keterbatasan na. Upikir ido na nido niturpukon molo tabereng rupani di ayat 10. Sahatu ayat 10 tului terlebih di ayat 10 hosa sabing do yang gojolma manusia gabus do anak ni bawa nang nasangap mungkal tugijang di bagasa timbangan sian hosa do nasida luhut ima di dok parpesal menon sialani iman waing ditugihon parpesal menok kita makaposi debata sai marhapo satu ibana matoktong nang hamu aledo ngajolma usiho kamu marohamuna tujuluna debatado haposata. Deima didok di ayat siai. Di haporsiai parpesal menodo pabua kunci ketenangan ninguluna ima Tuhani.
Dosongon ni dok ni ede tadi buku ede nomor 210 ya te. Dukso nang rohatku di bain Yesusi. Sonang rohana, sonang rohata di bain Yesusi. Anggo jol maon gudangan nama ngarsahi don. Sahalinay dang na curiga hita tu jol madam. Alai songon nani dok ni parpesal menodo dakka posal jolma. Dito giho parpesal menodo hita nuaing agar terus belajar bergantung hanya kepada Tuhan saja. Ai ibana do parsigat tungata. Tuhanlah satu-satunya yang membuat hati kita tenang dan tentram, membuat perasaan kita tenang dan busisau behita. Dialah harapan kita satu-satunya, dialah gunung batu satu-satunya, dialah tempat kita mencurahkan segala isi hati kita. Mangusehon sudina pojok di rohatai. Dajuk-juk do pakilala taon sesongon ae na magudang sirnip manang bendungan na meluap. Sembarang waktu boy do tumpah. Molo ngasongoni ikonadong do curahan ni aiki manang haa bolongan na. Molodang olo do gabe pultak bendungan ni. Songoni do nang ngulutaon alani pojot na daktar hata hobe. Naing ni doktu do kan mabia riba sotung bipa buah-buah no tuhalak gabi mabia riba pinahohom imanak kining gabi say songon ay na magudang ma di roha tuise nama pabuaw tuise nama aluhonoton na pojok di rohaon Roman waing parpesal menom madoktu hita pasaha madalam mutu jahuba jala haposi ibana asa ibana paturehon. Ido didok di Psalm 37 ayat 5. Hanya dekat pada Tuhan saja kita dapat mencurahkan semua isi hati kita. Itu artinya kita tidak bisa lagi meninggalkan jam-jam 2, jam-jam ibadah kita bersama Tuhan. Lapatanna ikon lam tatabay nama frekuensi ni parjupangatai do Tuhani. Jadi molona sahalior rupani 2 hali, 3 hali, mungkin tak suku be 2-3 hali, ngaikon 5 hali, bahkan berkali-kali. Omma solusi na ditawarkan parpesal menon waing tuhita sudi akan nama bigi jamitaon. Alani taulah homma asa malua hita sian hasosahan dohot aka nama bahik kita busi sauni. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam nahubigi hami pasu-pasu mai jala pauraton di bagasan rohanami bi asa di parbuiho katami parbui na dienggan. Di bagasan Yesus Kristus martangi kami tuho. Amin.